Phaidi takhuk bwkhwrok, omo khe koktang boya, kothoma boya, rwchapmung boya, mwnwi kothok boya do. Omo khe kaisa nangmani kok se kok kaham. Bujikha, bo bahai kok kaham hwnkhe, borokni jibonni kokno ang sanai, borokno twiwino. Asole chwng jotono tongthok tongthok hinlaio na, tongthokya diba? Jotono tongthogo, hai phano borokni jibono jotoni tongthok buphuru abo se. Tongthok to tongthokno, jotono tongthok chathok hinlaio. Buphuru bisi borok tongthogo. Borokni jibono bo jorao bisi tongthok ya bo hai ta kok. Baksa hinani sikla jorao tongthok. Au sikla jorao tongthokno ang bo gosio manio tongthokya wngya, sikla jibono tongthokno. Haiphano sikla jibonni slai phano teibo tongthok tongo hai se kok khai, takhorok bukhorok. A tongthok tamo norok saidi ma? Ha sakani jotoni borokni jibono tongthok kukmani no satro jibon. Bujikha da takhorok bukhorok? Satro jibono jotoni tongthok kugo kok khai hai se. Satro jibono jotoni tongthogo, sikla jibono bo tongthogo, tongthokya. Ahai phano sikla jibonni slai phano satro jibono jotoni tongthogo. Satro jibono je tongthokmani hai, tai kunu jibono aswk tongthokya. Sikla jibono phano aswk tongthogwi manya. Bwrwichwk bura cherai khwnaini jorao phano aswk tongthogwi manya. Satro jibon wngkha jotoni tongthok. Ha sakani borokni jibono jotoni tongthokno satro jibon. Satro jibono je tongthokma se kunu jibono tongthokya. Obono tinino nangmani kok kaham. Abo tabuk pori tongnai chwrairokni bagwi belai nango. Khwnadi pori tongnai satro satrirok. Norokni jibono tabuk jotoni tongthok. Satro jibono jotoni tongthok. Satro jibon sara tai tongthok kwrwi. Norok nai phano naidi. Hambai aswk nang swtwng narwkha, bye bye.